Mejuah-juah man bandu kerina. Selamat wari Minggu. Minggu enda bengket me kita ku bas Minggu Pendidiken. I ja i bas wari Minggu enda mbelin kal pengajaren e sialoken i bas kegeluhenta, janah mbelin kal pengajaren e siayaki lako banci nambahi kepentaren man banta kerina selaku anak-anak Dibata. Sope ipeseh kami renungen i bas wari Minggu enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Erlayas kal kegeluhen kami i bas kekelengenndu si nemani kami. Bujur Tuhan, paksa enda pe mindo kal kami ku adep-adepenndu. Ajari kal kami nuriken katandu, pengasup kami ngangkai ras pe makeken i tengah-tengah geluh kami. I bas Kristus sempurnaken Kam kai si iperluken kami i bas Kam nari. Amen. I bas wari Minggu enda mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungen, erpalasken Kitap Kuan-kuanen pasal 9, ibenaken ayat 7 seh ku bas ayat 12. Bagenda katana, "Adi icidahken kesalahen kalak si megombang, nembeh ngenca atena. Adi iajarken kalak jahat, ate mesui ngenca datndu. Kalak si meganjang rukur ola pandang, gelah ola atena nembeh man bandu. Tapi adi icidahkenndu kesalahen kalak pentar, tentu keleng atena man bandu. Adi iajarindu kalak pentar, reh pentarna ia. Adi kalak benar iajarkenndu, ertambah-tambah pemetehna. Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen ia lebe man Tuhan. Adi itandaindu Dibata si Badia e, lit kap pengertinndu. Kepentaren erbahanca umurndu reh gedangna. Adi lit bas kam kepentaren, bandu jine nge untungna. Tapi adi itulakndu, kam jine nge si rugi." Cibarendam si jadi palas pengogen si menjadi renungenta i bas Minggu Pendidiken, e me Minggu Penjemaaten PAUD ras TK GBKP. Selamat wari Minggu kekelengen kami kerina. I bas kita nggeluh i bas doni enda, pentar e jadi sada perayaken kal man banta. Uga maka banci kita pentar makeken ntah pe ncibalken kegeluhenta, e penting kal man banta. Jadi adi sukses pe kita, adi labo kita pentar, la lit kepeken nanamna nggeluh pentar e si gejapken. Gagal pe kita, adi la kita pentar, banci kita la ngasup ndalani geluhta. Sakit pe kita, adi labo lit kepentaren i bas kita, mungkin la teraloken kita kegeluhenta. Sukses ntah kai pe si inanami kita nggeluh i bas doni enda, kita butuh pentar makeken ras ndalani kegeluhenta enda. Enda me secara umum kita berbicara soal kepentaren. Pentingna i bas kita ndatken pemeteh ntah pe kepentaren si rehna i bas Dibata nari, enda jadi sada modalta bahkan si warisken man anak kemputa. E maka kai nina Andar Ismail, "Hidup adalah mewarisi apa yang diwariskan tentang banyak hal dari masa lampau untuk generasi masa depan." Artina enda, uga kita memaknai sebuah kegeluhen. Kegeluhen masa lalu, masa kini, dan masa yang akan datang, si banci enda mendidik kita, bahkan mendidik para generasita untuk banci jadi sada modal kehidupan ke depan, e penting kal si pergermetken ras si dalanken i bas geluhta. E maka kepentaren ngangkai masa lalu, masa kini, dan masa yang akan datang, bahkan mewarisken masa depan bagi anak-anakta, enda penting kal kepentarenta rehna i bas Dibata nari. Labo kepentaren doni si jadi tolak ukurna, tapi uga kita ngaloken kepentaren si rehna i bas Dibata nari, enda menjadi modal si banci si pesusur man anak kemputa kerinana. E maka i bas kita mengikuti ibadah Minggu i bas wari enda, i bas kitab Kuan-kuanen melala kal enda iajarken tentang etika dan moral kegeluhen. Kita butuh etika dalam segala hal, dalam segala sikap kehidupan kita. Harus lit etikata. Kita harus memiliki attitude yang baik. Bage ka pe uga kita memiliki moral yang bisa kita nyatakan dalam sikap ras kegeluhenta si payo. Kitab Kuan-kuanen enda melala kal mbabai kita mpersingeti bahkan mengajar kegeluhen si payo. E maka i bas kitab Kuan-kuanen pe ibabai kita memiliki hikmat, memiliki pemeteh si rehna i bas Dibata nari. Gelahna i bas kita ndalani kegeluhen enda, kune lit perbeben ras persoalen-persoalen si man nanamen, kune kita gagal, kune kita sakit, kune kita sukses, dan lain sebagainya. Kita perlu pemeteh si rehna i bas Dibata nari, si erbahanca perdalanen kegeluhenta enda, termasuk caranta rukur bage pe menentukan sikap si payo, enda jelas kal erguna ras pas kal i adep-adepen Dibata. E maka perlu kita ngaloken pemeteh i bas Tuhan nari. Arah kata Dibata enda, tentuna ibabai kita si pertama lebe. I bas pentingna kita ngaloken kepentaren, megati kita sendiri enggo sigejapken. Enda kal nanamna adi aku pentar ateta, e maka mesikel ka kita mbabai kalak si deban pentar. Tapi lit i jenda berekenna sada gambaren si erbahanca kune enda silakoken ula sempat kitik ukurta. La aloken kalak pengajaren si ibereken kita man bana gelah ia pentar i adep-adepen Tuhan. Tulakna kita, ula ka erbanca kita kecewa. Tapi ketika kita ditolak, tidak dihargai i bas mbabai kalak gelah pentar, endam si ipersingeti i bas kitab Kuan-kuanen. Adi ayat 7 ndai jelaskenna, "Adi cidahkenndu kesalahen kalak si megombang, nembeh ngenca atena." Mungkin kita kerina pernah ngenanami hal si bagenda. Janah pe adi iajarkenndu kalak jahat, ate mesui ngenca datndu. Kalak si meganjang rukur ola kal pandang, sebab nembeh kal atena kari man bandu, nina. Enda gambaren-gambaren ketika kita melakukan sada tindaken gelah ngaloken kepentaren kal kerina temanta ntah pe kerina jelma, arah kengasupengku ateta. Tapi la aloken kalak, bahkan menyakiti kita, bahkan erbanca kitik ukurta. Hati-hati, ula kitik ukur, ula ceda ukurta. Sebab kalak si pentar, beluh ia ngenen situasi si ugapana pe si man alankenna. E maka i jenda, tole ikataken i bas kitab Kuan-kuanen enda, adi iajarkenndu kalak pentar, reh pentarna ia. Adi kalak benar iajarkenndu, ertambah-tambah pemetehna. Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen lebe ia man Tuhan. E maka i datas kel lit enda judulna ikataken bas pasal 9 enda, kepentaren ras kebodohan. Kalau kita mau mencari kepentaren e, si pertama kel lebe e me kap erkemalangen man Tuhan. Mencari Tuhan, meminta hikmat kepada Tuhan. Labo melulu doni enda kita ndatken kepentaren. Tapi hikmat yang berasal dari Tuhan, enda me si nelahi kerina kegeluhenta. Hikmat si rehna i bas Dibata nari mampu menjawab kerina persoalen si man nanamenta nggeluh i bas doni enda. I bas kita ndatken kepentaren e selain kita mindo ras erkemalangen man Dibata, tentu di dalam doa kita juga selalu meminta hikmat yang berasal dari Tuhan. Selain i bas kita ertoto, kita pe nggit erlajar. Jadi ula kari sieteh pe sengkerpek nge enggo kita siakap si beluhna. Erlajar i bas doni enda tidak ada istilahna enggo tamat. Tapi belajar seumur hidup, i bas kerina sikap dan situasi, perlu kal kita erlajar. E maka perlu kita membenahi dirita, perlu kita menyikapi situasi geluhta, arah kita erlajar, ngenen kai si terjadi, megermet, ras mindo penampat i bas Dibata, ras mindo kepentaren man Dibata, ras erkemalangen man Dibata. Endam sumber kepentarenta. Jadi alu bage kekelengen kami, bage pentingna i bas kita ngaloken kepentaren enda, i bas kitab Kuan-kuanen pasal 9 enda la terjeng menjadikan kita pentar. Tapi kalak si pentar nina ras itandaina Dibata, kepentaren si lit i bas kita enda erbahanca umurta gedang. Engkai maka akapndu bage? Sebab enggo sieteh mbaleng-mbalengi ukurta, enggo sieteh mbaleng-mbalengi caranta ngenen kalak, enggo sieteh mbaleng-mbalengi kerina sikapta, caranta ngerana, caranta bertindak, caranta rukur, enggo kita pentar kerina ibahan Tuhan. Erkiteken ilayasina kegeluhenta. E maka kai ulihna? Adi Tuhan si mbereken kepentaren e, sikap kita ndalani geluh enda. Adi sakit pe kita, la e erbahanca kita erndele ate. Adi kita gagal, la e erbahanca kita tidak memiliki semangat dan harapan. Tapi kerina lit jawapen si ibereken Dibata si erbahanca kita semangat, bertumbuh dalam iman, dan kuat dalam persekutuan ras Dibata. E maka sehat daging kulata, sebab Dibata mbereken kemalemen ate ras keriahen ukur dalam segala perkara kegeluhenta. E maka na selanjutna si idah pe, i bas ogenta minggu enda, 2 Timotius pasal 2 ayat 14 seh ku bas ayat 19. Paulus mbereken pedah-pedah man Timotius, gelah tetap setia erberita si meriah. Silahi dirindu i bas si jahat, silahi dirindu i bas cakap si sea-sea, silahi dirindu i bas perbahanen si la erguna, baik rubati bage ka pe ranan si la payo, nina Paulus man Timotius. Artina memang orang yang berhikmat di dalam Tuhan la melibatkan dirina i bas sea-sea. Enda mengantarkan kita ndatken kesehaten daging kula, sehat jasmani rohanita, sehat daging kulanta i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Bage pe i bas Masmur 119 ayat 66. Kita ndatken kepentaren i bas kita ernalem, i bas kita patuh man perentah-perentah Dibata. Jadi, ula kari asal kita enggo ertoto, enggo ateta. Ernalem man Dibata, patuh nandangi perentahNa. Enda me kegeluhen si naruhken kita ndatken kepentaren i bas Dibata. E maka tetap berjuang, belajar, la lit kata cukup untuk belajar, apalagi belajar untuk ngaloken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Adi kita tetap mengasah diri kita, membenahi dirita, termasuk nggit kita enda mendukung pendidiken khususna i bas PAUD, TK, GBKP, gelah anak-anakta, para generasi muda enda pe kerina semakin lit fasilitasna untuk ngaloken pendidiken si layakna ia. Baik enda pendidiken secara rohani, bage ka pe i bas kegeluhenna enda terbentuk karakter spiritualitas si payo ibentuk mulai kitik-kitik nari. Enda me kata Dibata si ipeseh kami, selamat makeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari, gelah kita ndatken umur si gedang i bas ulih kepentaren si ialoken kita i bas Dibata nari. Tuhan Dibata masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur i bas lias atendu si nemani kami. Pepanken ras ajari kami makeken katandu enda, gelah kami pe kerina anak-anakndu jadi anak-anakndu si erkiniteken ras erpengarapen ras pentar i adep-adepenndu, Tuhan. Enda me pertoton kami i bas Kristus reh kami man bandu. Amen.